Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ pa 11 nyi shiˉ peuˬ 5 nyi, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 6 te leh 9 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Paw sha la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve, va htaw taˍ ve leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, te luˬ te sheˆ puiˉ ve, sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ce luꞈ e leh, sheˉ lai ve oˇ ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'a piˇ lawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ 99 ve yehˬ k'a yaˇ taˇ hpehꞈ tcuh. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ htaꞈ g'a taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma maˇ ha lehˬ g'a ceˇ. Shiˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shiˍ lehˬ maˇ cawˬ, maˇ pyawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ caˍ teˇ taw ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ shiˍ lehˬ te leh, teˇ sheˆ zuhˆ zuhˆ muiˬ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi yawˇ htaꞈ kuˬ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ meh ha lehˬ g'a ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yehˬ k'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ paw sha jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ nyi po teˇ nyi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, ngaˬ ha lehˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve chi ve htaꞈ jawˇmawˇ chi a ciˉ maˇ dawˇ cawˇ naˇ, chi hk'e te yawˇ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ. Chi pa taw chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, chi ve hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ha lehˬ ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ naˍ tehꞈ, yawˇ dawˇ nyi leh, htoꞈ ma te leh yawˇ a maꞈ lonˉ htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chi hpaˇ ha lehˬ ve chi hk'aˬ hk'e te pa taw ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ te nyi tehꞈ k'oˆ piˇ naˇ, a maꞈ lonˉ chi a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ awˬ hk'a leh naˍ baꞈ 99 ve yehˬ k'a yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, naˍ baꞈ 99 ve ha lehˬ, naˍ baꞈ 99 ve yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi ve htaꞈ nawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ htehꞈ tuˬ na g'a hpehꞈ tuˬ teˇ pawˆ teˇ caˇ nyi tuˬ ve a hkaw anˬ pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ kaꞈ a hkaw anˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ chi lehˬ jawˇmawˇ geh lo lehˬ shi tehˇ kanˇ 99 htehꞈ yuˬ leh, hpa teˇ maˬ htaꞈ htiˆ ve yoˬ. Hpa htiˆ leh, yaꞈ sheh awˬ chiˇ awˬ te caˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo teh piˇ ve yoˬ. Maˇ vuiˇ maˇ neˇ lo jawˇmawˇ yawˇ nehˬ jaˆ nyi taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh chaw oˇ ve hpaˇ tu la ve, yehˬ g'uˇ suhˍ lo awˬ htiˆ teˇ maˬ mawˬ leh cheˇ k'ai ve, cheˇ k'ai ve pa taw awˬ htiˆ oˇ ve htaꞈ g'aw nyi htaˇ teˇ pawˆ teˇ shiˉ ehˍ ba ehˍ tawˆ leh shi deˇ deˇ g'a mawˬ ve, ha lehˬ jaˇ pa taw g'aw nyi ve, g'aw nyi htaˇ teˇ nyi shehˆ k'awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˍ k'awˇ g'aw leh, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 90, 99 gaˬ leh leh sheˍ ve, teˇ htehꞈ hk'aw k'ai le, 99 htehꞈ tiˉ law k'oˆ ve ce. Shi 99 htehꞈ g'a-oˬ ve chi ve htaꞈ teˇ htehꞈ mehˉ ve tiˉ dawˇ ve, teˇ htehꞈ mehˉ ve dawˇ leh yehˬ paˉ yehˬ keu suh g'aꞈ hpfuhˆ ve, cawˬ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve maˇ mawˬ ce. Chi pa taw yehˬ jaˇ yehˬ ji suh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve maˇ mawˬ ce. Teˇ pawˆ hawˉ yehˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh kaꞈ chaw nyi oˇ nyi te leh maˇ mawˬ. Oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ ehˍ cawˬ k'awꞈ k'awꞈ ehˍ te leh hk'e tiˉ te nyi ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh chi hpaˇ chi ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ. Ngaˬ shi teˇ htehꞈ hk'awꞈ ca mehˉ naˍ, shi teˇ htehꞈ hk'awꞈ ca mehˉ naˍ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve. Hk'e te leh maˇ ha lehˬ g'a leh maˇ ha lehˬ leh maˇ pyawˬ leh liꞈ hkawˇ k'a maˇ g'a ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ lonˉ mawˬ laˇ mawˬ laˇ. Awˬ tehˬ na yawˇ ha lehˬ ve tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ cawˬ ve le k'oˆ ve nawˬ mawˬ laˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ ha lehˬ ve pa taw, ha lehˬ maˇ g'a ve yoˬ. 99 htehꞈ cawˬ ve awˬ ha lehˬ cawˇ ve kaꞈ, 99 htehꞈ tiˉ maˇ keu taˍ, chaw yaˇ lehˬ teˇ ha teˇ ha hk'a biˇ keu tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ htehꞈ mehˉ sheˍ k'oˆ leh, mehˉ ve oˇ ve teˇ htehꞈ htaꞈ tiˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca chehˇ ve, maˇ cawˬ cawehˬ ve oˇ ve a, maˇ cawˬ cawehˬ ve mehˉ ve maˇ heˆ heˆ ve a, maˇ cawˬ cawehˬ ve htaꞈ cawˬ ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca leh maˇ ha lehˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ na yawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve pa taw, yawˇ ha lehˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, Jawˇmawˇ nawˬ hk'e le yoˬ-ehˍ, mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, maꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ maˇ ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ ha lehˬ ve chi ve htaꞈ naˍ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ ve yehˬ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ ve yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve chi, teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ hk'a lawꞈ ehˍ cawˬ ve kaꞈ, teˇ maˬ maˬ loˍ sheˍ dawˇ leh nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh naˍ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Yaꞈ sheh k'o k'a taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'o, yawˆ yan ve k'o, nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Sheˉ lai ve leh nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chi, opposite, a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi tawˆ k'o teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi loꞈ, teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi tawˆ la k'o teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi loꞈ e k'o ha pa tawˆ la ve hk'e le mawˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sheˉ lai ve awˬ ceuˬ leh nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ chaw teˇ geh ceh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve k'oˆ ve chaw caˇ poˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ jeꞈ yuˬ leh te taˍ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˉ lai puiˉ jaˇ le. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'o nyi hk'aˇ suh jaˇ, ha lehˬ jaˇ, pyawˬ jaˇ. Chi hk'e le ve g'a mawˬ k'o, oˬ, yawˇ co ha awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo loꞈ la htaˇ teˇ chiˉ maˇ yuˬ loꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw loꞈ la htaˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ yuˬ loꞈ la, tawˆ e kaꞈ teˇ chiˉ yuˬ tawˆ e tuˬ maˇ heˆ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ teˇ maˬ loˍ jaˇ ve law. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi chaw maˇ chaweh ca maˇ mawˬ le maˇ shiˍ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e ceh dawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, paw sha jaˇ ve kaꞈ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Hk'aw kaw lo g'a mawˬ le k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ lo te taˉ leh, jawˇmawˇ lonˉ ve awˬ maˇ paˍ ca hpehꞈ la ve, Sawˉluꞈ ve awˬ maˇ paˍ hpehꞈ la ve, teˇ pawˆ Sawˉluꞈ ve canˇ paˍ hpehꞈ leh g'a k'awꞈ hpaw toˇ ve awˬ yanˇ te-a leh, yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ la ve, dawˇ a nyi le, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, awˬ maˇ paˍ hpehꞈ ve, chaw hpaw hk'oˆ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ, yawˇ hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ peu-eˬ ve yoˬ hk'a peu-eˬ le. Hpaw toˇ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh g'aˇ va ve yoˬ. Yawˇ sheh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh g'aˇ va ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ paw sha la ve, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi a, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ ve htaꞈ te luˬ maˇ g'a, hoˆ beh maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ, hoˆ beh maˇ g'a. Hk'aˬ ma paw sha leh hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ leh maꞈ bawˆ leh hk'aˬ ma g'aˇ leh maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ-aw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ baˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to hpa-ehˉ teˇ maˬ htaꞈ hawˆ leh peˇ pawehˇ te leh k'aˍ hk'eˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ-aw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ baˬ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpu shi mawˇ jeˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi yawˇ htaꞈ maˇ hoˆ beh g'a leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, awˬ nu teˇ g'aˇ yuˬ lawˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ pa awˬ co-e htaˇ mvuhˇmiˬ haˍ g'awˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ baˬ ve, Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ caˇ tuˬ htaꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va pa taw g'aˇ hteꞈ paw sha tcuh ve, yawˇ ve hpu htawnˍ lonˉ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te leh k'awꞈ shaw hpoˆ htaˇ hk'a gaˬ paw sha la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Paw sha la ve, paw sha la gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve mehˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw yawˇ paw sha la ve, paw sha la ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ k'awꞈ leuˇ mehˆ. Paw sha la leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Yaˇ htaˇ kaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ cuˇ leh ca k'oˆ la kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve, Ngaˬ daꞈ ve tiˉ te ve, G'uiˬsha nawˬ a loˍ tiˉ te chehˇ ve, a ciˉ ha k'aˉ law k'o leh G'uiˬsha teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ caˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ kaꞈ paw sha ve teˇ ceuˬ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve htaꞈ maˇ hoˆ beh tcuh. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ ha lehˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ k'awˇ chi naˍ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ ve maˇ biˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, k'awˇ chi k'awˇ ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ. Biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hoˆ beh g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ taˇ hoˆ beh tcuh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ taˇ hoˆ beh tcuh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hoˆ beh laˇ k'o ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, naˍ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ cawˬ ve, g'a dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui kanˉ g'a te hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw chi ma ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ lo g'a chehˇ leh, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. G'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve gaˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve maˇ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh maˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh sheˉ lai chehˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'aw lo yawˆ yan leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha miˇ hk'a lo chi a you're there.